Nos ha llegado a corpted.com estos parlantitos a precio distribuidor por unidad. Puedes consultar el precio en corpted.com, ya que varía de acuerdo al tiempo. Podemos ver aquí trae su controlador de volumen, no produce ningún ruido. Mientras está callado, vamos a probar su potencia. Ahí está mínimo. Podemos ver, aquí está el producto. El modelo es TE-6030N, es de la marca Teros. Podemos observar las características ahí a distancia, se nota sus características. Recuerden que lo van a encontrar a un precio súper accesible solo aquí en corpted.com. Ahí van a encontrar una gran variedad de productos a precio distribuidor por unidad. Recuerden agregar sus productos al carrito para calcular su compra y enviarnos directamente al WhatsApp toda su lista de compras. Solo aquí en Corpted. Recuerden que hacemos envío a nivel nacional por las diferentes empresas: a la Selva Central, a Huancavelica,